Christian ni choung kautma wo crusade hingmo no tui ye tini yo khe chung salai nai sei. Bo crusade no khe Christian rao khathoimo ni mmung wo Islam rao bai khe juddo khelaimo. Bo juddo khemo ni bosi khe bosi 1100 bai bosi 1200 ni girdo wo ongmo sei. Akhe kma panda wo bo juddo khe nangphi Christian rao le, akhe abo juddo khe thing yo kma so ongphi hala. Akhe boro ni ching yo chung kma so snungmai Christian rao le hingmo no chung kremen kremen khe salai nai. Christian ni kautma wo samo dei khe salthang bai salka ni mondoli baohnoi ong ye thanng ha. Abo no khe Great Schism hing yag ou, baohlaimo ktor. Akhe jang salka no khe bo Eastern Orthodox hing yag ou, salthang no khe bo Roman Catholic no hing yag ou. Abo pai hai sing khe Christian rao thangha khe baohha khe onglaimai ya ong thanng mi. Hing khe abo dei khe jang salka khaoh bai khe ye bangma zaga wo Christian ong tongnaima rao no pho bang Muslim wo hahri mi. Abo dei khe se Jerusalem no pho brao ni tola wo brao khe ha. Akhe Christian rao je Jerusalem wo thanng ye Jisu Khristo thoi ye bahchamo zaga wo bajunai rao no pho no brao jemmo khe ha, akhe romsa tangsa khe ha, rang bangla ha, akhe Jerusalem wo pho se hahri ya khe khe khaohmo ongphi mi. Abo ong khe Roman haktor Byzantine ni raja Alexius Comnenus hing yagnaiha salthang ni mondoli, Roman Catholic ni mondoli ni houhgra Pope Urban hing yagnaiha no khe bung phaing se ha, chung no sa nangkhruhphai gra di, bo Muslim ni yak ni khe chung no drao gra di hing ye bung nangkhruhmo saing hoih mi. Abo dei khe no bo Pope Urban hing yagnaiha khe France ni Clermont hing yagnaima zaga wo chounglai phuh wo khe bung bodei khe sa ha, joto suh Christian rao, phai di chini saint rao, akhe joto suh manoi tongmo no la ye chung bo chini sutur rao bai khe ye chung ron khelai na. Abo Jisu Khristo thoi ye bahchamo zaga Jerusalem no chung chih chini sutur rao yak ni ching yo chung seh laphi nang nai sei hing ye bung sa mi. Akhe abo chounglai phuh wo no bung bodei khe sa ou, bo le Isor ni choungmo so sei, Deus vult hing ye Latin kau bai khe bung sa mi. Hing khe abo joto khathoinai rao, Europe wo tongnai Christian rao pho no abo kha nang ye phai di chung bo chini sutur ni yak ni Jisu Khristo thoi ye bahchamo zaga abo hakthar no chung seh la nang nai sei hing ye brao ron khelai ni zainglai ha, abo ni khe no brao thannglai ha. Abo thanng thing khebu chánai chaya, tang chánaima rao, huh khenaima rao, kheto khenaima rao, akhe kros no tui ye se brao buskang wo brao hinglai nang mi sei. Akhe keha keha khe bodei khe mchiphi ou, bo ni deing yo ang thanng hai sing khe, Isor ni baoh panda ang baihkhouh hai sing khe, aini pap khoma khe nai, akhe ada khebu tre ha nai chumo ni baoh panda wo pho no brao baihkhouhlai nang ha. Bodei khe poila ni crusade wo khe Godfrey hing yagnaiha, Raymond hing yagnaiha, akhe Bohemond hing yagnaiha, brao se brouh saisi saisi no tuinang ya bo Europe ni ching yo bang Jerusalem khaoh bang hinglai nang ha. Abo dei khe no brao juddo re ye abo Jerusalem no khe brao uchih Christian ni tola wo no brao khe phi ha. Abo khemo ni bosi khe 1419 ma bosi yo. Arphuh wo brao khathoimo ni mmung wo Muslim rao no pho brao taingthai ha, mthoi ha. Akhe aro joto suh Jihudi tongnai rao no pho no brao mthoi ha. Akhe abo Jerusalem no, Antioch no, Tripoli no, akhe taoh keha mmung thanng tongnaima sohor Edessa no pho Christian rao ni tola wo no khe tui ye tong ha. Arphuh abo Christian ni tola wo toingmo ma bang baluh re brao toingmai ya. Abo Edessa hingnaima zaga no khe uchih Muslim rao seih ye laphi ha Christian rao ni yak ni ching yo. Abo khe bosi 1000, bosi 100, bosi 40, bosi 40 bosi yo. Hing khe abo ong khe Europe ni joto suh khathoinai rao uchih gingsa phi ye, Christian rao gingsa phi ye crusade khe naima hing bai kho. Abo crusade no khe dophainaima crusade hing yag ou. Abo crusade no tuithainaiha khe France ni raja King Louis hing yagphi ou, akhe Germany ni ha tuinaiha Conrad hing yagphi ou. Brao se juddo khe ni bang baihkhouhlai nang ha. Arphuh brao ni asuh so planning hamyamo ni tate wo se. Akhe Muslim rao ni brao ni saoh draomo ma asuh krung wo panda wo brao no Christian rao no abo mchem ye khui ha. Akhe mchemmo thaoh ya, brao ni khaphang bairi ye khui ha. Bung khe Europe ni joto suh Christian rao khaphang bailai ou, uchih chung le brao ni yak ni ching yo chung seihlan nang nai sei hing ye brao crusade baihkhouhma hing ye baihkhouhlai phi ha. Abo crusade khe crusade dophe thanngma hing yag ou. Abo bosi khe bosi 1000, bosi 100, bosi 40, bosi 9ma ni ching yo, bosi 1000, bosi 100, bosi 40, 20ma bosi yo. Arphuh wo khe tre mmung thanngnai Muslim ni leader hing yag nai tong ou, bini mmung khe Saladin hing yag ou. Bung khe Jerusalem no pho Christian rao ni yak nching yo seihla ye bung no ha tui ye tonggra ha. Arphuh wo khe Europe ni raja rao chih kthumha khe onglaiphi ha, abo khe Leonhard hing yag naiha, Richard Leonhard hing yag naiha, Philip hing yag naiha, France ni, akhe Frederick hing yag naiha, Germany ni brang uchih abo Jerusalem no chung bo Muslim ni yak chung seihla phi nangnai sei hing ye brang thannglai nangphi ha. Akhe thannglai phuh wo khe Frederick khe bung khe tui kluh ye thoi thanng ha. Akhe Philip khe bo uchih no wo phut khe bung pherao phaima panda wo se changchouh aro wo ron khelaima tongnaima khe Richard hing yag nai se bung ron khelaima tong ou. Are hingphi nang pho no bung Saladin ni yak wo bung chem ye thanng mi. Arpho bung abo Saladin bai khe bung kau salai ye Christian rao no mungha le bo Jerusalem wo thanngphai khe bajutma le nung khe phi sti hing ye bung Saladin bai salai khe Saladin pho asuh le kau kroi hing ye bung no sa khnari phi ha. Bo se Europe ni Christian rao abo bai khakchangmai ya, kma mi chini ha le abo Muslim tola wo se tong ou hing ye brang choung mi. Abo ong khe taoh ha uchih bang crusade baoh panda baihkhouh nai ha. Abo crusade no khe crusade dophe broima hing yag ou. Aha bosi khe bosi 1202 nching yo, bosi 1204 wo ongphi ou. Hing khe boro khe kma ongphi ha sing khe brang abo Jerusalem khaoh ye brang thanng ye juddo re ni hing ye thanngmo se. Aro souh ya mani se brang khe bo salka ni keha Roman sorkar ha tui tongmo abo capital Constantinople hing yag ou. Aboro se brang khe thanng ye se Christian raja no se brang attack khe khaoh ye se brang bu ye se joto suh don tongmo manoi kaham kaham no la ye brao tong ha. Bo ni baoh ye se salka ni Christian bai salthang ni Christian tre kthalai mai ruh, kaohlai ruh, kaohlai ruh ong ye thanng. Arpho Europe ni Christian rao brao abo Muslim rao no bang tha ya ongmo tate wo se uchih chung bo Jerusalem no chung seihla nangnai sei Muslim yak ni hing ye uchih juddo khe ni baihkhouh nangphi ha. Bo juddo khemo no khe crusade kebama bai kedouhma se klái ou. Akhe bo borsi khe bosi 1217 nching yo, bosi 1299ma. Akhe boro wo tuithainai khe Emperor Frederick hing yag ou, Frederick bung se uchih tuithai ye juddo re ni thanng ou. Arpho juddo re ni skang wo bung khe Egypt, Aigupta wo thanng ye se abo no skang juddo re nai, aro nching yo se Jerusalem no phai ye Muslim yak ni bung seihla phai nai hing ye bung choung mi. Bo se yakgu wo khe bung abo Muslim ni ha tuinaiha sultan bai khe kau salai ye bung no sa ha, Jerusalem no nrao laphi sti, Christian ni ha ba hing ye bung no kaham khe pherao ri ha. Hing khe abo ni baoh ye brang sulai touhlai khe le khe no yagphi thanng ha. Bo se King Louis hing ha France ni raja uchih khakchangmai ya ye bo Muslim ni yak ni chung le seihla nangnai sei hing ye bung thanng ha. Aigupta ni Muslim rao no bung kadul ha, Tunisia hingma abo ni Muslim bung kadul ha. Are hingphi nang pho bung no se ulta rom yag ye yakgu thaoh souh phuh wo khe bung khe biaram mai ye thoikhaoh thanng ou. Akhe abo thanng ye juddo remo no khe hing yag ou, dophe sningma bai dophe chaihma crusade hing yag ou. Bo ongmo ni bosi khe bosi 1244 nching yo, bosi 1295 wo ong. Ang khe abo dei khe no joto suh tainsing yaphang wo Christian rao Muslim ni yak ni seihla ye brao Christian rao tuimo zaga rao joto pho no taoh khe Christian ni yak wo le tongsi ya tha, Muslim bai khe se pah khe romchoh khaoh ye, kachoh khaoh ye lapai ha. Hing khe abo ni yakgu wo khe taohsa chung sitma tongphi khou. Abo khe chrai rao pho se crusade ni baoh panda thanngnai hing ye tainsing yapha bang thannglai phi ou. Bosi 1207ma wo brao baihkhouh ou. Bo chrai rao choungmo se bodei khe se. France ni bai Germany ni Isor no chung khathoi ou, Isor se chung no abo ha, bo sutur ni yak ni chung no ri nai hing ye brao choung mi. Hing khe abo dei khe abo chrai baja rao kau samo ma pho bodei khe no tongphi ou. Ang khe aro chrai baja tuithainaiha khe Stephen hing yagnaiha keha, akhe Nicholas hing yagnaiha German ni se. Brao se Mediterranean abo toima toi ktor no pho bang baihmai nai, mang mi tainsing yaphang wo Mousi no baihri yagmo dei khe se chung no pho baihri nai hing ye brao salai ye se, brao khakalai ye brao thannglai mi sei. Are pho brao thing yo choungmo thu kroi, Isor ni kau no mchisouh ya ni khathoimo ni kau no brao mchisouh ya panda wo se, brao ada khe mai ma chá hing ye thoi ha, ada khe toi kluh ye thoi ha, ada khe sleing khe brao no pha khaoh ha. Abo ni baoh panda wo se bo crusade ni bsing yo crusade asta khe ye tre naithao ya, gothe ya ongmo khe bo chraiha rao crusade thanngmo ma sei. abo dei kheno mthoipai ye rape khemo bai, nosto khemo bai, phamo bai khe khe yag ha. Brao bo crusade thanngmo ni bthaima le Bible ni phrungmungma no brang mchisouh ya se. Khathoimo bai no thih no. Are phinang pho Bible wo kma no sa ye ting yag hingmo ni deing yo khathoimo se khathoimo gboi. Bible ni samo ni deing khe ya ma khathoimo le khathoimo bukcha sei. Tini yo chung bo ni yo chung srai khe nuh ha, crusade brang thanng ou Isor ni baoh panda wo no. Isor ni baoh panda wo se thanng ou, khathoimo ni mmung no brang thanng ou, are phi pho Bible ni phrungmo gothei ya panda wo se brao no Isor nangkhruh ya. Abo dei no brang cross no brang tuilai nang ou, cross tong hai sing khe jepho drao nai hing ye chung mi. Are ya, cross ye no drao naima le, Isor ni kau ni ye nung choung ye tangmo ma se no drao nai se. Isor ni choungmo se ong ya panda wo se brao no drao ya se. Abo ni baoh panda wo no chung no Bible bai khe kma phrung ting yag. Brekhe jora Isor kau sa ting yag, chung tikna khe mang nai se. Jesa brouh Isor kau sa rung tongphinang pho, samai tongphinang pho, Isor ni kau ni deing yo, Bible ni deing yo menspaihmo ya khe abo le Isor ni kau ya, abo le brouh ni kau sei, abo ni brouh ni kau le nung no mthang nai mai ya. Himba Isor ni kau no kremen kremen khe spái yagmo abo kau se Isor ni kau mi nung no mkha slái ri mai ou, no mthang mai ou. Abo se nang ni tai sing yaphang wo chung snung ha bo crusade ni deing yo. Isor ni baoh panda wo nung mkha samo ni baoh panda Isor no yachaoh ha ya. Isor ni baoh panda mkha samo ma Bible ni deing yo samo ong khe se nung aro thamo ma le. Are ya khe jesa rung tongphinang pho ktha ya pho nung phi mai ou. Ai khakchang ha nang bo naimo ni baoh panda wo.